Ingana nga matariman dagitoy ken masigurado ti kinatalged dagiti ubing. Plano dapay nga pagsaritan kini Mayor Frederick Xiao ti posible nga baro nga lokasyon ti pagadalan iti lugar nga nataltalged manipod ti layus ken panagrigaay ti daga. Kinunapay ni Anggara nga agtultuloy ti koordinasyon ti DepEd Central Office, Regional Office ken lokal na gobyerno ti Iligan tapno mapadaras ti pondo para ti rehabilitation ken reconstruction dagiti nadadael nga pasilidades. Malaksid ti inspeksyon na iwaras pa dagiti school supplies ken iti kwaderno wenno notebook, lapis, ballpen ken bag kadagiti estudyante nga napukawan ti sanikwada gaputi bagyo kasuporta ti gobyerno tapno makasublida nga insigi dagiti ubing iti pagadalan. Kabayatan na ti pakasaritaan ti Philippine Herbal Medicine nga pito-pito. Isu ti kaunaan na mapagtalkan nga epektibo ken traditional nga dang nga mangagas kadagiti intay saksakiten. Idi ti pito-pito ti pinakaepektibo nga herbal ket narigat a masapulan nga kumpleto. Masapol nga lingtaem pabor kam ken inumen tapno maagasan dagiti na dumaduma nga sakit. Itan addan iti herbal capsule na. Ti pito-pito kataddan iti kapsula pinapartak ti panaginom pinadaras ti epekto mas nabilbileg ken kabaylanen ti panakaagas dagiti marikrik na. Ti Mailben pito-pito herbal capsule ket maysa nga 8-in-1 herbal capsule nga napagtitipon ti bileg ken laing na. Red alingatong, santon mangustin, epektibong serpentina, panyawan makabuhay. Turmeric wenno orange nga laya, sambong, banaba, lagundi. Isu nga para ti natural nga proteksyon, prevention, solution ti problema, iti na nga nga kolesterol. Uric, creatinine, sakit ti puso, kidney, dalem, bara, lumlumteg wenno bukol-bukol, bato, kanser, napartak a mabanog ken maawanan pigsa wenno agkakapsot. Agusar ti pito-pito herbal capsule mamitlo ti kadaldaw sakbay wenno kalpasan ti panangan. Sa pito-pito plus herbal capsule katawan ay protektado, kalusugan ay garantisado. Dagiti produkto ti pito-pito herbal capsule, herbal coffee ken herbal oil. Magatang yu dagitoy kadagiti sukiyo nga butika. Iti tagodin Ilocos Sur KJT Pharmacy, Aloha Pharmacy ken Borhe Pharmacy. Iti Santa Cruz, Ilocos Sur, Premels Pharmacy, Parmasya Monlay Samay, ken Carilin Pharmacy. Iti Santa Lucia, Ilocos Sur, Agasco Pharmacy, Premels Pharmacy, ken Archangel Drugstore. Iti Candon City, Clemens Drugstore, Botica Liwayway. Carl Brills Drugstore, St. Peregrine Pharmacy, Lucky Med Pharmacy, ken Jerimodes Pharmacy. Iti Santa Maria ken San Esteban, Aprayals Pharmacy. Ken iti Santiago, Ilocos Sur, Kalugaran Pharmacy. Adadupay nga detalye dagiti damdamag dito lagtirad pas damdamag agsapa idanon mi kada kayo kalpasan dagiti pakamo. Medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Lab for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ko ng Mayor Rio, sa iba na lang. Kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio libreng konsultasyon at libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili ta dakkel unay nga tulong daytoy ta libre amin. Yes.
ang laboratory, X-ray and everything, pati dental, and of course, the AGAS. Nasaya at med sir ta natulungan da kami nga marigrigat adumat tinala paranod na kanyame. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga inpaigda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Namin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Una inyag ito ni First Lady na ito yung Love for All. At makita tayo mati kaaduti tao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa ikiti programa da. Amo tayo nga dati nga programa na apo ket adu iti matultulungan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocosur nangro na ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramiden ditoy Love for All. So adu manen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep ti nga serbisyo iti gobyerno. May dalang pang heart disease, lung disease, cancer at stroke. Kaya mag-quit ka na, kaya mo yan. Huwag nang mag-smoke. Hindi kulang sirang ngipin at mabahong hininga. Alam mo kung anong cool kapag may peace or free lifestyle ka. Stay fresh, stay healthy. Kahit kailan hindi kulang pag-ibig. The best kapag healthy. Ang kalusugan ay walang kapalit. Huwag ka nang magyosi, huwag ka nang magyosi, huwag ka nang mag-vape, huwag ka nang mag-vape, huwag ka nang magyosi o mag-vape, quit ka na before it's too late. Don't fool yourself with smoking or with vaping, call sa quit line 1558, 1558. Huwag magpaloko, huwag magyosi, huwag mag-vape, siguraduhin healthy ang inyong pamilya dahil bawat buhay mahalaga. Let's wander Baguio's Evergreen Parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour.
Our teams who will be competing on Tuesday. Jerry Rigo, Joshua Legman, Choco Moto, and Lopez. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito'y tirad pas damdamag agsapa. Iti dito kundaway padasin tayo nga muen ti sasaden ti panawen manipod iti pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Miyerkules, Ash Wednesday, February 18, 2026. Wala naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero meron tayong dalawang weather system na nakakaapekto ngayon dito sa ating bansa. Una na dito ang northeast monsoon na nagkaroon po ng pagbugso at umiiral na dito sa may buong Luzon. Meron din tayong easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko na umiiral naman dito sa may Visayas at Mindanao. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin dulot ng northeast monsoon makakaranas ng maulap na papawirin na may mga pag-ulan dito sa may Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon at Camarines Norte. Para naman dito sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, makakaranas naman tayo ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated light rains. Kung magkakaroon man tayo ng pag-ulan, usually na mangyayari ito tuwing hapon. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 22 to 30 degrees Celsius, Lawag, 23 to 30 degrees Celsius. For Tugigaraw, asahan natin ng 23 to 29 degrees Celsius, Baguio, 16 to 23 degrees Celsius, Tagaytay, 22 to 28 degrees Celsius, at Legazpi, 25 to 30 degrees Celsius. Ngayong araw, inaasahan natin makakaapekto din itong northeast monsoon dito sa buong Kabisayaan, pati na rin dito sa may Palawan. At dulot nito, makakaranas sila ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated light rains. Dulot naman ng easterlies, makakaranas ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Caraga at Davao Region. Sa nalalabing bahagi naman ng Mindanao, makakaranas naman sila ng maaliwalas na panahon, pero asahan din po natin yung mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm, lalo na po sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Calayan Islands at Puerto Princesa, 24 to 31 degrees Celsius. Dito sa may Iloilo, Tacloban at Cagayan de Oro, 25 to 31 degrees Celsius. Cebu, 26 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 34 degrees Celsius. At Davao, 24 to 31 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 6:19 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:01 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Okay, sinadya iti latest nga sasaden ti panawen manipod iti pag-asa. Kabayatan na sa balipay nga pagipempempenan ti illegal nga sigarilyo tinaduktalan dagiti operatiba ti Philippine National Police iti San Simon, Pampanga. Natakwatan daytoy sumagmamano nga oras kalpasan nga imbaga ni SILG John B. Cremulya, PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr., opisyales manipod iti Bureau of Customs, Bureau of Internal Revenue, kanti Department of Agriculture. Dagiti talo nga bodega ken manufacturing sites ti isumet laeng nga lugar. Sigon kadagiti otoridad nang ipay ti maysa nga citizen ti informasyon babayan ti text messages siknan ti kadda ti umasping nga bodega iti maysa nga business park ti Barangay San Pablo, Libutad, San Simon. Idi napasyar ti nadakamat nga report na doktalan ti uneg ti compound ti kadda dagiti illegal nga sigarilyo nga dani ti brand nga Modern ken HP ken nagduduma nga raw materials
para ti sigarilyo mapattapatta nga gatad tinasurok nga 70 million pesos. Malaksid ti daytoy na doktalan pay nga awan ti may tutop nga business permit tinasao nga bodega. Sigon kini Nartates ag koordinar dagiti otoridad tapno mabigbig ti akin kukwa wenno agpapaabang ti nadakamat nga bodega. Kabayatan na mamati ti National Bureau of Investigation wenno NBI nga masapulan wenno mabirukan ken matiliyuda dagiti Pilipinas wenno ditoy Pilipinas ti negosyante nga ni Charlie Atong Ang. Sigon iti NBI adda ti dumapay nga lead nga sursurutem ti ahensya tapno masarakan ti number 1 most wanted person nga gaming tycoon. Rinogyaran ti NBI tagsapol iti daduma nga ili ti Visayas ken Mindanao base dagiti naawat da nga informasyon. Ngem saan paylaing nga in detalye ti NBI dagiti aramiden da nga operasyon. Naibaga nga iti nauding operasyon ti NBI iti Metro Manila saan da nga nasarakan ni Atong Ang ti dua nga balay na iti exclusive subdivision iti Makati nga maibagbaga nga balay dagiti anak ti negosyante. Agtultuloy pa lang, di pa nakailandanon kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, dito palagtirad pas damdamag agsapa. Nasurok nga 5.2 million pesos nga gatad ti Shabu ken armas na kumpiskar ti agsasaruno. Nga operasyon ti pulisya iti Central Visayas, manipod Pebrero 8 hingga na ti 14, iti naglipas ti Aldao ti Puso. Sigon ti Police Regional Office Central Visayas, nakumpiskar ti 769.27 nga gramo ti shabu ken natiliw ti 196 nga suspect ti droga karaman ti 6 nga high value individual. Natiliw met ti 128 wanted persons sa nga 12 kadakwada ti karaman ti listaan ti most wanted person ti kampanya kontra illegal nga sugal. 73 nga tattao tinatiliw ken 11,660 nga gatad ti pustada. Kanayunan ti kontra ti lost firearms na kumpiskar ti 35 nga unlicensed guns ken natiliw ti 25 nga tattao. At adupay nga detalye dagiti damdamag dito lang tirad pas damdamag agsapa idanon mi kada kayo kalpasan pay dagiti pakamo. Our teams who will be competing on Tuesday. Jerry Rigo, Joe Snyder, Choco Moto, Pedro Lopez. I'd like to welcome you all to London City. Thank you to the President, for allowing us to host the PBL in London City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to London City. Let's wander Pampanga's culinary scene. Known as the country's culinary capital, Pampanga is a regular stopover for foodies. Where culture and cuisine combine,
into the unique fusion of flavors of vibrant Kapampangan dishes. You can fill up on the colors alone. There's so much to sample, especially when you're in a foodie hotspot like Pampanga. Find more Filipino flavors in your next virtual tour. Ngayong hapon, binibigyan natin ng parangal ang ating makukulay na float at festival performances noong nakaraang araw ng kalayaan. Dahil ang bagong Pilipinas ay hindi lang tungkol sa pagsulong. Ito rin ay ang pag-aalala at pagbibigay halaga sa ating pinanggalingan. Your creativity, your passion, the spirit that brings depth and meaning to who we are as a nation. Kaya't saludo ako sa inyong lahat. I hope that the spark that you have within you to join these kinds of festivities, that it will never leave. It will never leave your heart, and it will never leave your creative spirit. Because we are not just preserving our culture when we do this. We preserve it for the next generation, but more so, we are living our culture. We are living it proudly and joyfully and meaningfully. Ipakita natin na tayo ang tagapagmana ng tapang, talino at malasakit ng ating mga ninuno. Tayo ang mga bagong Pilipino. Katulad nila, may disiplina, may husay, may panindigan ipaglaban ang kinabukasan ang ating inang bayan. Sama-sama, Kapit-bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino. para makamit ang isang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho't hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas. Po si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson, kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha.
Yung iba po kasi 5,000 one time lang po yung ano nila, financial assistance. Tapos kami po every semester we're sa malaki po. Tanga bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars. So yearly, year in year out, malaala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship ko they're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the tulong dunong to be part of tulong dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Agtultuloy ti panakadandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito tirad pas damdamag agsapa. Iti deti agundaway alawatan tayo ti maysa nga live report manipod tirwar partner Ronald naimbag nga bigat mo partner go ahead. Thank you very much sa partner Jerry. Idamag danon tayo pa partner dati damag sa probinsya ti La Union panggap dito napasama ka disgrasya agaro palaos yes alas 3 Jess, di Malayong Kalman, sadyay National Highway ti Barangay Ginabang, Baknutan, La Union. Nakairamanan to ti may sa lalaki, 38 anyon sa sawaan, nagimati lisensya ng agmaneho, at taga San Nicolas sa Ilocos Norte. Nangimaneho na ito ti Puraw, a rebuilt tractor head, nga daan plate number ABJ 8473, then iti trailer ng daan iti plate number AUA 1917. Nairaman pa dito iti may sa lalaki 42 anyos na sawaan nagimoti lisensya ng agmaneho at taga Season Pangasinan. Nangimaneho mat dito iti nalabaga Toyota Vios nga dan plate number AHA 240. Kaya nada iti duang okupante na may sa lalaki 42 anyos sa sawaan ken may sa lalaki 64 anyos sa sawaan nagpada at taga Kabugaw, Ilocos Sur. Iti pakaunang investigasyon ti PNP naman nga iti nagmaneho datoy truck datoy ket magpataraidi nga iti nadakamat nga kalsada nga agpapamyanan idinto ta masabat na mo datoy nagmaneho iti Toyota Vios idi ta makadanon dati nakosamakan ti disgrasya iti nagmaneho ti Toyota Vios ket may pagarok nga naagaw na iti linya ti tractor head nga nagresultan ti nagdinnong parano nagdinnong paranda nagresulta ti involved nga behikulo ket nadadaulan da ti di pa mo digatad para ti panakatarimanda idinto ta dagiti drivers ket saan da nga naan no pay kasta dagitoy ket tanay pandalata iti hospital para iti medical examination. Kabayatan na, iti sabali pa'y adamag, iti mat probinsya tayong Ilocos Sur, kanaigan dahito napasamak disgrasya, manipod iti National Highway iti Barangay Paratong, Narbacan, Ilocos Sur, agaro pala una 57, iti Malaw, Misikalman. Nakairamanan to iti maysa lalaki, 26 anyo sa sawaan, lending collector, awan ti lisensya na nagmaneho, nangimaneho dahito iti Honda TMX 125, ganang plate number 567 IGI. Dati dinangkas ng 23 anyos may sa babae dito nasawaan nagtagibalay at nagpadada nga taga Barangay Margaay, Narbacan, Ilocos Sur.
Nairaman pa dito iti may sa lalaki 40 anyos hawanan nasawa Manalon at aga barangay Rivadavia Narbacan Ilocosur agimot ti lisensya ngagmaneho nga dati kat naiturong iti Honda TMX 125 adan plate number 916 AVV dat dati kat tricycle na. Basar ti pakaw ng investigasyon ti PNP ti nagmaneho dito'y Honda TMX 125 dito kat mapatpatay di agpapalaod iti National Highway kabayatan ng dito masabat ng nagmaneho ti tricycle iti gapumot iti uno dito ti masabat na idi ta makadanon tinakosamakan ti disgrasya ti tricycle kat may pagarop nga naagaw na iti linya dito nagmaneho iti TMX 125 nga ison iti nakaigapan ti dinumta. Ano pa'y lisyan ko ba? Iti may sa kadakwada nga nagginamudlat na dagitoy. Nagresulta, dagiti individuals, nagsagrapda iti sugat ti bagbagida, dagitoy iti naitry sa Ilocos District Hospital ti Narbacan napaagasan. Naman nga ti driver, iti tricycle kat positibo, iti impluensya ti arak kababaan ti panangtaming kankwanan ni Dr. Winnie Valdez dagiti behikulo ti nadadailan iti di pay mo tigatad para ti pannakatarimaan da. Kabayatan natin sa Bali Padamag dahil nakasama ka disgrasya garo alas 7:50 iti dilaing rabi sa National Highway ti Barangay Lapting, San Juan, Ilocosur. Nairaman dito iti may sa lalaki 87 anyos. Balo agimot lisensya ngagmaneho at taga Barangay San Vicente Magsingal nangimaneho dito ti Toyota Corolla Altis sa dan plate number POH 494. Nairaman pa ito ti may sa lalaki 36 anyos sa sawaan at taga Barangay Labnig, San Juan, Ilocosur. Awan ti lisensya na ngagmaneho kan reflectorized best karaman dito awno na maneho na dito ti Honda TMX 125 dan plate number 741 INZ. Basar iti report ti PNP dati awag kadakwada manipod ti 911 na nanginformar iti napasama ka disgrasya iti nadakamat a lugar. Idi ta nagrespondeda basar iti investigasyon ti PNP nagiti dua behikulo ket pataray didi ngagpapaabagatan. Idi ta makadanon da iti nakasamakan ti disgrasya ti driver iti Honda TMX ket may pagarop nga saan nga nakontrol ti manibela ti manmanehon nga motorsiklo nga nakaigapuan iti panakaibangdol na ti likudan dati man maneho na likudan dati misarsaron mo na nga behikulo. Nagresulta ti driver iti motorsiklo dati ti naidisgrasya ken nagsagrap iti garonyan ti makanawan atumeng dati kabayatan na nga ti driver met iti may kadwa nga behikulo ket saan ang naan dagiti dua behikulo ket nadadailan dati di pay mo tigatad para ti panakatarimaan dagitoy kalpasan na dagitoy ti naipan sa San Juan Municipal Police Station para iti panakaidalimanag da no pay kasta naman nga dagiti dua nga party no dagiti drivers ket dan iti pakauna nga panagpatanganda kanaigan iti amicably settlement. Kita bardak ti damag tayo para ti damdamag ang sapa Ronaldo ko ayon tirad pass news. Thank you, partner Ronald. Kadagita nga damdamag. Kabayatan na, iti panakitultuloy pa lang, iti panakaidandanon kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, dito itirad pas damdamag agsapa. Nasurok nga 5.2 milyon nga gatad ti Cebu kinarmas. Wenno inalukoy ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ti Pilipino nga abrasahin dati tawan ti fire horse buyugan ti disiplina kinagaget kinalawag nga panggep sigon iti presidente saan ngomdas ti alisto nga panagtignay ngem nasken iti umiso nga direksyon. Impaganit na ti panakapapigsa ti productivity ken value chains panang isigurado kadagiti patas nga gundaway ken nagtultuloy nga nasya ti panagandar dagiti serbisyo publiko. Para kay ni Presidente Marcos ag panuray ti pudno nga panagduras ti umno nga panang tarawidwid ti pagtengan ti industriya kastamutan iti gobyerno.
Ti lonar year ket panawen ti konkreto nga panagtignay no agtinulong dagiti umili negosyo ken gobyerno nga maragpat tinatalged ken narangay nga pagilyan. Alawatin tayo ti sabali pa nga live report manipod tiruar partner Nick. Go ahead partner. Yes, thank you very much sa partner Jerry. Iti probinsya ng Ilocos Sur, iti segundo distrito at darating na pasaba ka vehicular traffic incident alas 5:20 iti February 17. Tagdamatawin, dahito iti ni-reported police station alas 5:21. Iti natakabat malapit sa kare-responde alas 5:22. Iti subat lakapit sa napasabak dahito iti barangay Bigbiga, Santiago, Ilocos Sur. Karaman dahito iti may sa siklista ng taon iti 52 na asawa may sa construction worker dahito iti residente iti barangay Bosel, Santiago, Ilocos Sur. Karaman pa dito iti may sa nga agmaris tinangisit nga Aerox 155 at anti-plate number nga 170X GM. Minineho na ito itag taon iti 20 katalo, awan asawa kang trabaho kang ito itag ati driver's license kag maneho kang residente iti barangay Danar, Santiago, Ilocos Sur. Adaan na iti backrider nga ang taon sa nga polkatsiyam, estudyante kang ito iti residente iti barangay Catarman, Candon City, Ilocos Sur. May basa iti police report, di napasabak ti insidente dati siklista dahil kanda ti motorsiklo parehas na gitoy nga agpapabagatan a direksyon. No sa gano dati motorsiklo iti mangubortik ko man dati siklista. Ngayon dati siklista iti bigla na linakon na lo ti naking kanagay nga linya ket ditabot nga nadong par. Ti resulta na dati siklista ket naglagam iti head injury iti tulo ti driver ket dati motorsiklo ket dati backrider ket dagito iti nagdaam ti slight injuries. Iti naduma pasit ti bagida nagito iti napam babaan na iti nagresponde ti personnel PMDRRMO ket ti Santiago and Philippine National Police nga nagresponde ga officers iti Candon General Hospital para iti medical attention. Kanayon na iti datong taway eksakto idi nga adda ti Police Colonel Augusto M. Asuncion, Provincial Director nga iti napasabak ti insidente ket dagito tin sigida nga nang provide iti assistance iti kadag iti karamang nga partido iti traffic management iti nakapasabakan ti insidente. Dato bisikleta ken dato karamang nga motorsiklo ket dagito iti nadaan iti dadael iti sampay nga mo iti katadda ket dagitoy iti nepam iti Santiago Municipal Police Station para iti nananay a dispossession. Para iti damdabag agsapa, Nick Baruga, Tirat Pas News. Thank you, partner Nick. Iti dayta nga live report. Kaudyanen nga damag, diti Tirat Pas damdamag agsapa. Inadmitir ni Senador Kiko Pangilinan nga da panagalangan na may papantisingasing ni Senate President pro tempore Ping Lacson ang makidialogo dagiti senador kadagiti opisyal ti Chinese Embassy ti Pagilian. Dahito ket kalpasan nga inyibkas ni Chinese Ambassador to the Philippines Jing Quan ti kinatulok na nga makipagkita. Kadagiti leader ti Pagilian tapno agpatingga ti war of words ken tension iti nagbaitan dagiti opisyal ti Chinese Embassy ken dagiti opisyal ti gobyerno. Sigon kini Pangilinan nga isu ti author ti resolution nga mangiyibkas ti panangkondinar ti Senado iti kritisismo dagiti sumagmamanong opisyal ti Chinese Embassy. Agpanuray pa lang ti kinapasnek ken sungbat ti China ti singasing dagiti senador para ti dialogo. Imunan nga kinunan ni Lacson nga singasing na kini Senate President Tito Soto III no kayat met ti minorya irugina ti saritaan dagiti Mamanday Linteg ken sumagmamanong opisyal ti Chinese Embassy nga agsusupadi. Iti verse of the day tayo, iti daytoy nga agsapa, naadaw daytoy iti Lamentations chapter 3 verses 22 and 23. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. Great is your faithfulness. Lamentations chapter 3 verses 22 and 23. Dahit ang aruden, ti nakadagup-dagupan, dagiti damdamag, ngayon kamindanon kada kayo, ti daytoy nga agsapa. Kadwatay nga pumakada, ti 693, Radyo Tirad Pas, ni partner Ruel Laranang. Iti DCTV Digital TV, adanitan ni Jo Marie Habab. Dagiti damdamag, ngayon kamindanon kada kayo, manipon nga mismo, ti newsroom, ti TPN ken DZTP. Dahito anak, gayem ken kabsatyo, Jerry Gabaon mga kaibigan. Hinto no bigat, isumad lang nga oras, isumad lang nga estasyon ti radyo ken telebisyon.
Dumanong kami tumanen kadagiti na dayaw nga pagtaingan nyo babay niti tirad pas damdamag agsapa.